Helo a chroeso i bodlediad ddiweddara podlediad Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris. Fel yr arfer, mae Iestyn Thomas dy fi. Siwr ti, Iestyn? Yeah, all good, yeah. Mae'n dechrau wythnos eitha brysur fi'n meddwl, a yeah, edrych mlaen am siarad am y pod heno. Ie, yeah, edrych mlaen i siarad ar y pod heno, a mae rhywun newydd dyn ni am yr wythnos yma. Mae wedi bod ar y pod o'r blaen, wrth gwrs, Steff Thomas o Wales Online. Siwr ti, Steff, a diolch yn fawr am ddod ar y pod. Ie, yeah, good, diolch. Diolch am gofyn fi dod arno. Edrych mlaen i trafod beth sy'n dod lan yn y chwe gwlad. Ie, yeah, wel, wrth gwrs, i wedi rhoi'r cat out of the bag fyna bach. Dweud, taw'r chwe gwlad sydd i ddod yn dechrau nos Wener, wrth gwrs, Ffrainc gatre i Iwerddon, ond Cymru ar ddydd Sadwrn gatre i'r Alban hefyd. Wel, cyn i ni ddechrau ar hynny, lle oeddech chi wythnos diwetha? Iestyn, lle o ti? Fi'n credu lawr y Sardis Road, efe? Ie, yeah, ni lawr Heol Sardis, gêm rhwng Pontypridd a Pontypŵl. Oedd Ponty di ennill, dyna beth yw'r headline. Ond, ie, yeah, gêm 400 i Chris Dicomidis yn yr ail reng dy Pontypridd, a oedd Pontypridd di ennill 29-26. Ie, yeah, gêm agos iawn, ti'n gweud bod Pontypridd wedi gwneud ei gorau glas i golli'r gêm na. Wel, mae wedi bod cwpl o llysuron dros y wythnosau diwetha, ble mae Ponty wedi dechrau rili dda, wedyn mae'r tîm arall yn dod nôl mewn i gêm, a o'n i'n meddwl fyna wedi digwydd eto ar y penwythnos, ond oedd Pontypridd wedi dal ati wythnos yma, ennill y gêm. Ie, yeah, nath nhw lwyddo hefyd buddugoliaethau i Lanymddyfri, Glynebwy, Caerdydd, Aberafon, do, nath nhw ennill hefyd dros y penwythnos. Steff, lle ti wedi bod yn ystod yr wythnos yma? Efe, neidio presse i presse efallai? Ie, yeah, yeah, fi di, o'n i ar y desg di Sadwrn, so dim gêm rygbi fi, ond na, heddi fi wedi bod lan i'r Fêl i cynhadledd y wasg, oedd Jonathan Humphreys lan a Ryan Elias, a wedyn o'n i wedi mynd lan i'r NEC, National, sorry, yeah, National Centre of Excellence, a i wneud cyfweliad Richard Whiffin, Morgan Morse a Harry Ackerman. So ie, yeah, oedd hwnna'n diddorol iawn. So ie, yeah, brysur iawn ar y foment. Ie, yeah, byw bywyd Iestyn fyna. Bywyd bydde Iestyn wedi dwlu ar y cyfweliad na. Siwr oedd hwnna, wrth gwrs, mae tîm 20 Cymru yn dechrau ei ymdaith dros y penwythnos hefyd. Siwr mae'r gobeithio nhw ar ôl blwyddyn anodd y llynedd a ar ôl, wrth gwrs, colli Mark Jones hefyd. Fi'n credu bod gobeithio nhw mwy uchel na beth o'n nhw blwyddyn diwetha. O'n i wedi gofyn i Morgan Morse beth oedd gobeithio nhw, a oedd wedi gweud, pryd nhw wedi ware tîm dan 20 Ffrainc tymor diwetha, o tîm Ffrainc llawn chwaraewyr gyda profiad, a lot o profiad yn y top 14 a Pro D2, a t'mod, dim lot o profiad rhanbarthol o gwbl, really, dy tîm dan 20 Cymru, ond tymor hyn, wel, ma Morgan Morse ei hunan wedi bod yn anhygoel, Gweilch, t'mod, Lucas de la Rua wedi dechrau Caerdydd mas yn Toulouse, o hwnna, wel, mae'n gêm rhyngwladol, really, nag yw e? But, well, mae Toulouse jyst yn tîm anhygoel, a ti'n mynd, ti'n mynd, Harry Ackerman yn ware Dreigiau, so mae lot mwy profiad proffesiynol la. Mae Louis Hennessy wedi ware bach i Bath hefyd. Felly mae gobeithio nhw mwy uchel, a mae Richard Whiffin yn dod mewn, a fi'n teimlo bod bach mwy o... mae fe'n man manager dda, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. A so'n credu oedd hwnna'n cryfder fawr i Byron Hayward. Fi'n credu Mark Jones wedi really gwella nhw yn y haf. Felly, t'od, yn amlwg mae tîmau gyda paciau mwy cryf na Cymru fel Lloegr a Ffrainc, ond fi yn erfyn nhw o leia ennill cwpl o gemau. Fi'n credu bod nhw'n mynd i'r Alban nos Wener. Ie, yeah, lle mae'r gêm na? Efe lan yn y Gogs, efe? Ie, yeah, yn y Gogledd Cymru. So mae'r gêm gynta yn erbyn yr Alban lan yn y Gogledd. A wedyn mae'r dwy gêm gytra arall nôl yn Parc yr Arfe. Felly, a fi, t'wod, fi'n credu bod hwnna'n balance well, really, achos ti moyn cadw pobl o Gogledd Cymru, ti moyn cadw diddordeb na mewn rygbi, ond hefyd, mae fe'n galed ar y carfan mewn ffordd. Maen nhw'n ymarfer yn Caerdydd, a wedyn maen nhw'n gorfod mynd lan fyna. A fi'n credu hefyd, waren Parc yr Arfer, gallen nhw cael dorfwr. Felly ie, fi'n bod yn hit positif i fod yn onest. Ie, yeah, Iestyn, be amdano ti, be yw dy gobeithio ar gyfer y tîm dan 20 Cymru eleni? Ti'n nabo, wel, ti wedi dilyn cwpl o chwaraewyr yn arw fyna. Ie, yeah, wrth gwrs, o'r ysgol ni'n nabod Moss a Rodri Lewis hefyd, so eitha ffrindiau dda dyn nhw, ond yeah, just gobeithio maen nhw'n gallu adeiladu ar beth nhw wedi gwneud mas yn De Africa yn y Cwpan y Byd, wrth gwrs, mae Richard Whiffin mewn yn nawr yn lle Mark Jones, ond os nhw'n gallu adeiladu ble o'n nhw yn y haf a dechreuwyr mwy newydd, mae credu bydd hi'n positif a gobeithio bydd nhw'n dechrau'r tournament fuddugoliaeth nos Wener. Ie, yeah, edrych ymlaen yn arw, wrth gwrs mae'r ma enwau na, chi wedi enwi Hennessy, Ackerman, Morse, maen nhw wedi bod yn ar blaen. Rhai o'r enwau newydd, felly Harry Wild yw un i sôn amdano, mae fe wedi bod yn ware'n dda dros Caerdydd yn diwedd, Steff. Odi, ie. Yeah. O'n i actually di cael Richard Whiffin ar podcast Wales Online bod i pythefnos yn ôl, oedd e'n siarad yn rili really uchel amdano Harry. Achos yr un safle positif tymor diwetha oedd y Haneri, oedd Archie Hughes yn really dda, a Dan Edwards, Dan, fi cyfro war yn really dda ar Gweilch. Mae dyfodol disgled i fi. Felly, mae fe'n cyfle nawr i rhywun fel Harry Wild i roi llawer lan a dangos pawb beth mae'n gallu gwneud. Un chwaraewr i fi'n edrych mlaen i weld hefyd yw Max Page, canolwr, wel, gweud canolwr, utility back, really. Mae gyda'r Scarlets, mae o Sir Benfro, mae'n gallu wario yr asgell, gallu wario fel cefnor a yn y canol, mae fe'n really fel triple threat player, na beth oedd Whiffin wedi gweud, so fi'n edrych mlaen weld ei wario, a un chwaraewr arall, oedd wedi gwneud yn dda tymor diwetha, ond fi'n credu mae'n bod yn well tymor hyn, yw Johnny Green, yr ail reng, mae lan y dy Harlequins yn Lloegr. Mae dod o'r Exiles programme, a fi'n gwybod bod cwpl o ranbarthau gyda llygad nhw arno fe hefyd. So, ie, yeah, fi'n credu bod lot o chwaraewyr gyda lot o potential, so jyst yn edrych mlaen i weld fel maen nhw'n mynd. Yn oes, a wrth gwrs, wrth nhw edrych ar tîm Cymru nawr, mae ma llwybr eitha cyflym i gyrraedd y tîm llawn Cymru yn dos, a bydd hwnna'n gobeith uchel i nhw. Mae Harry Wild yn y bennaf, fi wedi clywed lot amdano fe yn wario dros Caerdydd a gobeithio'n fe i wario dros y rhanbarth yn y dyfodol. Wrth gwrs, mae hwnna fi wedi bod yn sefyllfa gwahanol, fi'n ni sôn amdano hwnna mewn bach, ond mae fe, fi'n cofio cyfweld â Griff Rhys beth i bod blwyddyn yn ôl a fe'n sôn amdano Harry Wild a gobeithio ni ar gyfer y dyfodol. Beth bydde tournament llwyddiannus i'r tîm dan 20, ti'n meddwl? Nes di weud, ti'n credu gallen nhw fod yn fuddugol yn erbyn yr Alban dros penwythnos. Fe dwy neu tair fuddugoliaeth, bydde hwnna'n tournament llwyddiannus, ti'n credu? Ie, yeah, fi'n credu. O leia dwy fuddugoliaeth. Mae'n anodd achos gôl y tîm y dan 20 i yw t'wod, gwthio chwaraewyr trwyddo i'r lefel i ranbarthau a i Cymru, dy fe. So, fel i chi'n mesur llwyddiant, dy fe, dim mewn gyda'r tîm cenedlaethol dynion Cymru, bydde fe, t'wod, faint o gemau chi'n ennill a'r un peth gyda fel tîmau proffesiynol, ond gyda tîmau dan 20, ie, chi moyn ennill gemau, ond y peth y mwy o bwysig yw bod mewn 2 flynedd bod Morgan Morse, Harry Ackerman a un neu ddoi arall yn wario i Gymru a wedyn mwy, ond fi'n credu mae digon o talent i nhw ennill o leia 2 gêm, a fi'n credu gallen nhw ennill mwy i fod yn onest. Y problem yw, t'wod, ma Ffrainc mor cryf, pac nhw mor cryf, siwr gymaint o chwaraewyr dyn nhw. Ni wario nhw getre, ond bydden nhw'n rili anodd, a mae Lloegr, t'wod, ma nhw pob amser gyda jyst mwy seis a mwy pŵer na pob un arall, so bydd y 2 gêm yna'n anodd a Iwerddon, ond o leia 2 gêm, ond fi'n credu falle mae digon o talent i creu falle upset yn erbyn y tri mawr hefyd. Iestyn, ti'n cytuno? Ie, yeah, tua beth i 2 neu 3 fi'n meddwl. Ond fi'n meddwl bod bydd tîm yr Eidal dan 20 di cael tymor dda blwyddyn diwetha, a fi'n credu mae Mae fel banana skin fyna, oherwydd mae pawb yn gwybod yr Eidal yn y tîm cenedlaethol fel tîm sydd ddim yn ennill llawer o gemau, ond mae'r tîm dan ni gen dros y flwyddyn y ddwy diwetha wedi ennill gemau. Gemau, wy'n credu wedi gorffen trydydd yn y Chwe Gwlad blwyddyn diwetha, wedyn wedi buddu De Affrica yn y haf, os ti'n cywir. So mae hwnna'n mynd i fod yn her dda i boys ifanc Cymru, so gobeithio dwy fuddugoliaeth. Ie, yeah, fi'n cytuno. Mae fe'n mynd i fod yn brawf anodd iddyn nhw, ond gobeithio maen nhw'n gallu dechrau yn llawn brwdfrydedd nos Wener. Nes i sôn bach amdano rhywbeth nath ddigwydd heddi, sef sefyllfa 10 Caerdydd, a bod Harry Wild falle ddim da llwybr syth bin i gyrraedd crys rhif 10 Caerdydd oherwydd bod Caerdydd wedi arwyddo Callum Sheedy o Fryste. Wel, mae pawb wedi bod yn gweud pa mor dda yw'r syniad hynny a bod e'n peth dda. Steff, wyt ti'n cytuno bod e'n arwyddiad da gan Caerdydd? Ie, yeah, mae'n ma arwyddiad ardderchog. Achos, ti'n gwybod, mae Tinus de Beer wedi bod yn arwyddiad dda i Caerdydd. Ti'n nid wedi talu, nid yw e fel y marquee signing, oed e, ond mae wedi gwneud job dda, i fod yn onest, well na beth o'n i'n erbyn. Mae wedi wara siwr gymaint o gemau hefyd, so cael Callum Sheedy yn creu dyfnder yn y crys rhif 10. A wrth gwrs, mae Sheedy mynd i bod yn mae'n dod o Caerdydd, felly mae lot o parch 'da fe tuag at y clwb a'r hanes, a mae fe'n mynd i bod yn starfo, really, a am ware i Gymru. Mae fe really moyn mynd nôl, mae'n really moyn cael y crys rhif 10 na nôl, achos, ti'n mynd nôl, fi'n gwybod mae lot o pethau wedi digwydd yn bywyd e, fel wedi siarad amdano o blaen, ond mae fe 2 blynedd yn ôl, oedd e'n edrych fel a real next cab off the rank, dy fe, i dod ar ôl Biggar, Anscombe, ond lot o pethau digwydd yn bywyd e, mae wedi cael anafiadau, ond so mae'n dod nôl nawr, bach fel i Owen Lloyd mewn ffordd, dy fe, mae dim gyda 25 caps, so mae'n moyn dod nôl i Cymru, i ware i Gymru, a mae hwnna'n mynd i helpu Caerdydd, achos maen nhw'n mynd i cael chwaraewr sydd yn really, mae'r energy mynd i bod na, a mae fe really mynd i bust a gut, really, i trio ware i Gymru. So, a mae fe, mae'n ma ciciwr ardderchog, mae fel, felly reoli'r gêm yn dda, mae'n dod â bach mwy o, falle, attacking threat na Tinus De Beer, felly fi ffili gweld negatif yn e, really. Mae'n ma rwyddiad really dda i Caerdydd. Ie, yeah, byddwn ni'n ychwanegu, mae fe'n arweinwr hefyd. Mae wedi gaptenio Bryste cwbl o weithiau, a o'n i'r un oedran a Sheedy yn dod lan yn Caerdydd. So o'n i wedi chwarae yn erbyn y cryn nifer o weithiau ar gyfer ysgol. A ma fe'n ma fe arweinwr. Dyna, oedd e'n captain dros Middlefield yn dod hefyd, ysgol hynny. A fi'n credu bydd e'n arwyddiad pwysig oherwydd ar y foment chi'n gweld y ffordd mae Matt Sherratt yn defnyddio ei 10 gêm, mae fe mond yn chwarae Tinus De Beer. Ti'n sôn am cryn nifer o gemau, cryn nifer o funudau mae Tinus De Beer wedi chwarae hefyd. Mae Ben Thomas wedi chwarae bach, Arwel ni wedi gweld fe cael ei unwaith efe eleni, Arwel Robson hynny yw, a yeah, bydd yn pwysig iawn i gael 10 arall falle i orffen gemau. A pwy bynnag mae hynny, ma rhoi cystadleuaeth rhwng y ddoi o nhw i fod y 10 gorau dros y rhanbarth, a mae hynny'n peth pwysig iawn dros Caerdydd, yn enwedig ar ôl colled o Thomas Williams i gael pen sy'n gwybod sut i ennill gemau fyna, yn dyw e? Ie, yeah, a fi'n fi credu hefyd, ma lot o pobl yn erbyn y reol cap 25, a fi'n deall pam maen nhw. A y real problem yw mae'r fi'n mynd i gwleidyddiaeth fan hyn, fi wedi trial stopo wneud hwnna, ond fi ffili helpu fe. Ti'n y real problem yw ma undeb, ti'n, ddim yn talu yr arian dylsyn nhw am cael chwaraewyr y rhanbarthau i ware i Gymru, dy fe, ond i fi'n credu, ti'n bod, mae pawb yn gweud mae reol 25 yn wael, ond mae fe wedi cadw Rio Dyer yn Cymru a Aaron Wainwright a ti'n mae wedi dod â well, byddwn ni'n meddwl bydd wedi dod â Sheedy nôl. Mae Ioan Lloyd wedi gweud na pam mae fe wedi mynd i'r Scarlets, cos mae ware i Gymru. Felly, ti meddwl am pryd mae pobl yn erbyn e, yr unig chwaraewr mae really wedi effeithio'n wael yw Joe Hawkins, a fi yn teimlo'n drist yma, ond fi'n credu mae rhaid ni cael rhan fwyaf chwaraewyr gorau ni ware yn Gymru. Ie, mae elfen positif o rai chwaraewyr o ware yn Ffrainc neu Lloegr, fel o'n i wedi gweld blynydde nôl 'da Stephen Jones a Gareth Thomas, nhw wedi gwella ware i Clermont a Toulouse, so mae hwnna'n gallu helpu, ond twed, ni moyn y gêm ranbarthol i bod yn cryf, achos ni moyn y ranbarthau ennill, trial ennill pethau, ni moyn cael e'n cryf i, bydde'n gallu helpu paratoi chwaraewyr i'r lefel rhyngwladol hefyd. So ie, yeah, fi credu ma fe'n esiampl hefyd o y cap, y cap, reol cap 25 ddim mor wael beth mae rai pobl yn gweud bod e. Ie, yeah, fi'n cytuno bach, a fi'n credu yw'r sefyllfa nawr da'r cap ar y faint maen nhw'n gallu talu chwaraewyr, mae hwnna'n neud rhanbarthau angen fod yn fwy glyfar. Ti'n gweld y sefyllfa nawr da'r pedwar chwaraewr sydd â tîm Cymru 'da Caerdydd yn cael ei air arwyddo cyn nhw'n cael y gap cyntaf na, a bydde'n achosi nhw cael eu talu fwy ac yn y blaen. A fi'n credu fod e'n, maen nhw'n gorfod fod yn fwy glyfar ar y ffordd maen nhw'n rhoi cytundebau newydd. Fi weld Archie Griffin a Caerfaddon, ie, fi wedi cael ein gywir am y tro cyntaf. Caerfaddon yn arwyddo cytundeb newydd, fe 3 mlynedd mae wedi arwyddo cytundeb nawr? Ie, yeah, by rhaid i fi, och dyna dim ond wedi dod mas heddi, by rhaid i fi sort of edrych mewn i hwnna, achos o Teddy Williams wedi cytuno i fynd i Exeter yn y haf. Oedd e ddim wedi cael cap, ond oedd e wedi bod mewn carfan ryngwladol. Felly, oedd e wedi jumpo mas o hwnna, jyst yr arwyddo cytundeb newydd 'da Caerdydd, ond mae Archie Griffin mewn carfan Cymru, a wedyn mae fe wedi arwyddo cytundeb newydd 'da Bath. So, ti'n mae bach o loopholes yna. So, byddwn ni'n erfyn bod nhw'n gweud, oh, wedi arwyddo fe cyn i fe cael ei dewis, ond, ti'n bod, mae, ti'n gwybod, mae bach o loopholes yna, nag oes e, so, yeah, rhaid edrych mewn i hwnna, fi'n credu. Ie, yeah, ni di symud oddi ar Sheedy a sôn am gwleidyddiaeth. Iestyn, dere ni nôl ar Sheedy, pa mor dda yw'r arwyddiad na i Gaerdydd? Ie, yeah, mae fe'n un bositif. Yn Steph i sôn just nawr, oedd llawer o bobl yn dweud amdano bod Sheedy y next cab o'r rank. O'n i'n cofio Cymru yn erbyn Lloegr o'r un o'r flynyddau Covid, 21 fi'n meddwl, a oedd wedi dod ma ar, oddi ar y fainc, a oedd wedi di newid y gêm fe rhyw ffordd ar ôl Biggar di dechrau. A ni'n meddwl ar y pryd fod si di wneud job yn eitha dda dydd yna, a oedd bod yn mynd mwy o datblygiad dy fe. A wrth gwrs mae llawer o pethau wedi digwydd ar ôl y 2 flwyddyn yna. A nawr gobeithio mae fe mwy o amser 'da Caerdydd i mwy o gemau i ware, a gobeithio mae fe'n dod nôl i'r tîm rhyngwladol. Ie, yeah, ond dwi e ddim yn y dîm rhyngwladol ar y foment wrth gwrs, a ar hynny, yr segue na, well i ni sôn am y dîm rhyngwladol a sy'n dechrau ei hymdaith ar gyfer, well, y Gamp Lawn falle, yn y Chwe Gwlad yn dod dechrau dydd Sadwrn. Yn gyntaf, well i fi ofyn y cwestiwn, beth yw gobeithion Cymru? Wrth gwrs, oedd y llynedd yn anodd iawn i Gymru, dim ond yr un fuddugoliaeth yn erbyn yr Eidal. Beth yw dy gobeithion ar gyfer eleni, Iestyn, a'i ddechrau 'da ti? Oh, mae fe'n anodd oherwydd fi wastad yn rhoi amcan ar ôl y gêm gynta, just i gweld ble mae pawb. Of course, mae fe'n mwy haws i wneud pethau wedyn, ond Mae fe'n haws ar ôl gêm 4 fyd, yn dweud? Wel, fi ddim moyn sôn dan hwnna, ond fi credu mae rhaid i tîm ffocysu ar y gemau catre. Wrth gwrs, cwpl o flynyddoedd nôl, o'n nhw wedi bydd i'r Alban, a wedyn nhw wedi colli yn agos yn erbyn Ffrainc ar y gêm nos Wener 2 blynedd yn ôl, a wedyn colli'r Eidal wythnos ni, so yr wythnos wedyn. So mae fe'n un anodd, os maen nhw'n gallu dechrau'n dda yn erbyn yr Alban, so mae dy ti bach o momentum wedyn mynd i Twickenham a so, ni wedi gweld tîmoedd Cymru wedi cael dim gobeith o ennill mas oddi gatre, wedyn maen nhw'n troi lan a ennill. gemau yn Twickenham. So, ond fi credu mae'n mynd i fod yn anodd. So, mae dwy gêm oedd i gatre yn erbyn Lloegr a Werddon, a dy dwy ar ôl i gilydd yn mynd i fod yn un anodd. Wedyn mae Ffrainc yn dod i Caerdydd. So, gobeithio bydd dwy fuddugoliaeth o leia, a pwy ŵyr, os maen nhw'n gallu ennill yn erbyn un o'r tri ucha, bydd yn tournament dda. Steph, sut ti'n teimlo amdano pethau? Fi'n credu mae rhaid i cefnogwyr Cymru cael bach o amynedd gyda tîm hyn, achos twod, cyn y Cwpan y Byd, oedd pobl yn gweud oedd... Pryd o'n i'n mynd mewn i'r Cwpan y Byd, oedd pobl yn gweud bod carfan gyda dim digon o profiad y Cymru. Ond nawr, ers ni, maen nhw wedi colli Louis Rees-Zammit, Tomas Francis ddim na, anafiadau Jack Morgan a Dewi Lake, twod, Liam Williams a Lee Halfpenny ddim na. Felly, a Dan Biggar a Gareth Anscombe, y dwy fwyaf hefyd Faris o Grana. Felly, mae hwnna lot o profiad a lot o chwaraewr o safon uchel iawn mas o'r carfan. A mae rhaid fi fod yn onest, so'n siwr bod chwaraewyr sydd dyn ni nawr o'r safon ni angen i cystadlu ennill y Chwe Gwlad ar y foment. Fel y Iestyn yn gweud, twod, mae gêm gynta yn enfawr i maeddu'r Alban, a mae momentum 'da chi, a wedyn chi mynd lan i Twickenham gyda bach o hyder a cael crac arnyn nhw, achos nid yw Lloegr yn tîm, mae'n tîm cryf, ond mae'n ddim o'r dda beth yn meddwl maen nhw. So, twod, fi jyst yn meddwl mae fe'n mynd i bod yn un anodd, ti'n bod. Fi jyst yn meddwl, o ran dydd Sadwrn, mae'r Alban gyda tîm mwy settled na Cymru, mae mwy profiad. Ar y cyfan, mae chwaraewyr well 'da nhw ar y foment, a dylsen nhw maeddu Cymru, ond mae nhw ddim wedi ennill yn Caerdydd ers 2002. Fi'n gwybod nhw wedi ennill yn Parc y Scarlets, ond twod, mae asterisks yn erbyn ni yna. So, mae fel mental hang-up 'da nhw, a mae reputation yr Alban o cwmpo fflat ar eu wynebau nhw, siarad un nhw lan a wedyn just cwmpo dros un nhw. So, mae gobeith y Cymru yn y gêm gyntaf, ond ar y cyfan, fi jyst yn credu mae rhaid i cefnogwyr Cymru cael bach o amynedd achos mae tîm ifanc a maen nhw dal yn datblygu, ond fi ffili gweld, so'n credu bod y cryfder na'r profiad na'r quality really 'da Cymru cystadlu ennill y Cwpan y Byd, ennill y Chwe Gwlad hyn. Na, fi'n cytuno ynglyn â ennill y Chwe Gwlad. Rwy'n teimlo... Pryd nes i weld y garfan, o'n i'n meddwl, o, mae hwn yn mae'n un ifanc. Dim ond 14 chwaraewr sydd yn y garfan eleni, oedd yn y garfan ar gyfer Chwe Gwlad blwyddyn diwetha, herwydd anafiadau, ymddeoliadau ac yn y blaen, a chwaraewyr heb ei ddewis fel Tomas Francis a Henry, ac yn y blaen. Ond os fy ni edrych ar y 15 sy'n mynd i ddechrau, mae fe'n eitha cry. Fi yn teimlo fe'n un 15 eitha gry. Wrth gwrs, mae chwaraewyr bach fwy amhrofiadol. Sam Costello, mae fe dal yn amhrofiadol, fe 10 rhyngwladol, wrth gwrs. Prop pen tyn, mae hwnna'n sefyllfa gewn ni weld shwt eiff Azzarati, mae fe cael flwyddyn da yn y Caerdydd, os mae fe'n dechrau, fi'n credu mae fe wedi cael flwyddyn da yn y Caerdydd, ond wedyn tu ôl i fe mae Archie Griffin a, neu Archie Hughes, fel mae Iestyn yn licio gael e, Archie Griffin a Leon Brown heb warae llawer o rygbi. Byddwn ni ddim moyn gweld Archie Hughes yn ware prop pen tyn. Byddwn yn disaster. Wel, oedd just typo wedi dod mas, a mae Carwyn di dal ato fi er hynny. Just un typo bach oedd e. O'n i wedi dweud Archie Hughes, ond ie, yeah, o'n i'n meddwl Archie Griffin, anyway. Er, nes ti wedyn gweud, ti'n moyn gweld prop pen tyn sy'n gallu gwneud box kick, a nawr fi'n moyn gweld hynna, a fi'n edrych ymlaen i weld Tadhg Furlong yn neud e. Fi'n gallu gweld e'n neud e rhywbryd, a pryd bynnag mae'n neud e, mae'n mynd i cael 50-22 fi'n credu. Anyway, fi wedi symud i o'r pwynt, ond fi yn credu bydd Cymru'n curo'r Alban, a fi'n cofio 2 flynedd yn ôl o'n i ar ryw pod yr Alban, byw Scottish Rugby Pod, a nhw wedi gweud pwy sy'n mynd i ennill, a nes i weud, "Wel, Cymru sy'n mynd i ennill," a wnaethon nhw gofyn pam, a nes i weud, "Well, blind faith." A dyna sut fi'n teimlo ar gyfer y penwythnos. Mae'r Alban methu ennill yng Nghaerdydd. Maen nhw, fel nes i weud, Steff, heb ennill ers 2002. Ond dal, mae llai o brofiad y tîm Cymru, dim ond, dwi'n credu, mae'r garfan tua 22 o gapiau yw'r average fel pe bai. A maen nhw wedi colli dim ond 5 chwaraewr sydd â fwy na 50 o gapiau. Felly mae fe'n mynd i fod yn wahanol iddyn nhw. Ond gewn ni weld, fi dal yn credu bydd Cymru yn curo'r Alban, a wedyn fi'n gobeithio allan nhw rhoi sioc i'r Saeson, yn enwedig wrth i ni glywed bod Marcus Smith ddim hollach a bod anafiadau George Ford hefyd, mae hwnna'n mynd i fod sefyllfa diddorol da mas o'r nhw. Ti'n credu all Cymru fod yn fuddugol, Steff, lan yn Twickenham? Mae'n dibynnu ar y gêm gyntaf yn erbyn Alban, achos yn hanesyddol mae Cymru yn tîm sydd yn bryd dangerous, pryd mae hyder tu ôl nhw, momentum. Ond ti'n bod, ti'n edrych ar Cwpan y Byd, y rownd cynderfynol, fi'n gwybod bod pryd y Lloegr just wedi colli De Affrica, fi'n gwybod bod cwpl o chwaraewyr wedi mynd ers ni, cwpl o propiau, Kyle Sinckler ddim yna, mae Dan Cole yn amlwg, mae Farrell wedi gadael, a t'wod, so mae cwpl o newidiadau, ond yn gêm nawr, oedd y phrase Saesneg yw "England reverted to type", a fi'n credu os maen nhw'n reverto i type yn erbyn Cymru, mae jyst gormod o pŵer dyn nhw'n Twickenham. Gyda'r Lloegr, maen nhw'n trial outmuslo tîmau, ond wedyn maen nhw'n tueddu cael bod ti 20 munud yn yr ail hanner pryd mae pethau'n mynd yn fflat. A os mae Cymru dal yn y gêm, a maen nhw'n gallu torri'r gêm lan, maen nhw'n goffo bod ar, t'wod, ar e, really, cymryd cyfleoedd nhw, ond fi jyst yn meddwl, t'wod, ti'n gweud jyst nawr, prop pen tyn mas o'r ati wedi wario dda, ond mae hwn yn lefel wahanol. T'wod, Leon Brown, mwy na thebyg bydd wedi cael anaf ers bod yn cyn i wario Lloegr, it's just dim look dy'r boi oes e. Na. Ond na, fi jyst yn credu realistically, maen nhw getra, jyst gormod o pŵer, nhw, fi'n stryglo i weld e, ond ti'n pwy oer. Leon Brown, fi'n barod i cael fy brofi yn anghywir, cos nes i weud bydde fe ddim yn neud e tan wythnos ma, cyn math nesaf ar ôl gael ei alw yn y garfan, ond mor belled, touch wood a popeth, mae fe dal yn hotach yn ôl sôn. Yes, be ti moyn gweld oddi ar Cymru eleni te? Be, fel patrymau chwarae neu os unrhyw beth ti moyn gweld eleni o gymharu beth sydd wedi bod cyn? Just bach mwy o reolaeth yn y gêm gico. Felly, wrth mae Gatland wedi dod mas a dweud a felly mae cico rhy gormod y gêm yn gyfan, ond fi credu mae dal Cymru felly angen mwy o gico rhyw ffordd yn y gêm. So, os ti'n gweld y dwy tîm sydd yn cico'n mwyaf allan o'r chwe gwlad, sydd mae Ffrainc a Iwerddon, a mae'r dwy tîm na, wrth gwrs, maen nhw ddwy tîm wych a mae dyn nhw paciau eitha mawr. Ond fi credu mae dal cyfleon na i Cymru, smod, felly mwy o tactical kicking fel maen nhw'n dweud. A os mae chance nhw i redeg fel counter attack, smod, mae rhaid i nhw cymryd e, just y gwahaniaeth bach na o felly cymryd cyfleon a gobeithio bydd y set piece dal yn gweithio, t'mod, y llinell yn gweithio da, gobeithio mae Elias di dysgu o'r profiad y Cwpan y Byd yn erbyn yr Ariannin, a just, t'mod, mae set piece yn mynd yn dda, gobeithio maen nhw'n gallu dal ati mewn gemau, falle maen nhw ddim yn performio yn dda, ond os mae cyfle dyn nhw yn y rhyw 10 munud ola, maen nhw yn cymryd e. Beth, unrhyw beth i ychwanegu? Na, fi cytuno gyda gyd y pwyntiau ni. Fi jyst yn credu, fi jyst yn gobeithio bod Cymru o leia yn tîm galed i maeddu. Na'r peth gyntaf mae rhaid nhw'n wneud, ti'n bod, mae ddim i roi ceisiau soft bant, a bod os mae tîm yn mynd i sgori yn erbyn nhw, mae rhaid nhw'n wneud e ffordd galed, so just bod nhw'n, a hefyd bod nhw'n disgybledig hefyd, dim yn rhoi ciciau gosb rwydd a soft bant, so just bod nhw'n tîm sydd yn just galed i middi. Na'r na peth, na'r brwydr gyntaf, really, dwi e? Ie, yeah, a fi'n credu bod pob rhanbarth, o'n i bai falle'r Gweilch ar brydiau, mae pob rhanbarth arall wedi cael problemau 'da rhoi ceisiau hawdd bant yn dyn nhw, yn enwedig, ni wedi gweld yn Ewrop, Caerdydd a Scarlets yn rhoi nhw pythefnos yn ôl yn rhoi ceisiau hawdd bant i ffwrdd, do. Ie, yeah, yn amlwg. Ie, yeah, fi'n cytuno'n llwyr. So, ie, yeah, na problem. A ma hwnna'n dod lawr i pwer hefyd, ni gwed, ti'n bod. Y reswm mae'r Scarlets yn rhoi ceisiau hawdd bant yw bod lot o weithiau bod dim y pwer dyn nhw i really cystadlu dy'r paciau fawr ar un peth Caerdydd, really. Ti'n nhw wedi cael crac ar Racing, nhw wedi chwarae rygbi dda, ond just dod lawr i pwer a profiad a beth, well, a pwer ar y fainc mwy na dim byd, fe. Ti'n dylai nhw yn gynnar yn y gêm, a wedyn mae chi'n mynd yn blinedig, a wedyn, ti'n just mae pwer yn dangos ar diwedd y dydd, felly, yeah, fi credu hwnna yw'r challenge mwyaf, just i sicrhau bod ni ddim yn tîm rwydd i sgori'n erbyn a bod ni'n gallu cystadlu'n corfforol gyda'r paciau mwyaf. Ie, yeah, fi'n cytuno, a fi'n cytuno at y pwynt Iestyn ynglyn â'r lein, ti'n gwybod, yn ystod Cwpan y Byd, i ddechrau da, oedd y lein yn gweithio'n dda iawn, yn enwedig yn erbyn Australia, oedd e'n wych, ond wedyn nath e, well, torri lawr yn erbyn yr Ariannin. Peth byddwn ni'n hoffi gweld hefyd yw bod fwy o chwaraewyr yn gystadlu am y bêl yn yr ardal y dacl. Fi'n credu bod bach o duedd y Cymru bod un neu ddau chwaraewr yn cystadlu am y bêl yn ardal y dacl. Falle, t'mod, Liam Williams yn neud e yn y cefnwyr, weithiau George North, a wedyn y saith gweud taw Jack Morgan yw e. Falle fwy o bobl sy'n gallu cystadlu. Ni'n gweld Ffrainc, mae pawb yn gallu cystadlu dros y bêl a troi'r bêl dros ac arafu pêl am, yn erbyn Ffrainc a'r Iwerddon. Mae hwnna mor bwysig i drio arafu pêl y gwrthwynebwyr, bod hwnna'n rhywbeth ni'n gallu gweld fwy ohona. Ni wedi sôn am shwt mae Caerdydd, shwt mae Cymru yn mynd i wneud, pwy sy'n mynd i ennill y Chwe Gwlad, a oes na mynd i fod gamp lawn? Steff, na ddod i ti gynta, be yw dy amcan di? Fi credu bydd Ffrainc yn ennill e. A fi'n credu mae'n ennill gamp lawn hefyd. Fi sy'n credu mae, er bod Dupont ddim na, mae dal siwd gymaint o cryfder dyn nhw yn carfan nhw i gyd. Ti'n gweld fel Nolan Le Garrec, fel oedd e wedi chwarae yn erbyn Caerdydd, a twod, mae Dupont yn, mae fel bod e o byd arall, ond mae mor dda, ond mae bod i 3 neu 4 neu mwy rhif 9 y Ffrainc sydd bydd yn dechrau lot o gwledydd eraill, dwi? So, mae siwd pwer na, mae jyst siwd gymaint o firepower fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. A fi just yn meddwl, byd nhw'n grac bod nhw wedi colli gêm yn erbyn De Affrica, achos, wel, so'n credu bod e'n gwthio fe i weud, bod nhw mwy na thebyg yn ennill Cwpan y Byd, really. So, ie, yeah, fi jyst yn credu mae'n mynd i bod reaction. Mae'r ma gêm yn mynd i bod yn dyn nos Wener yn erbyn Iwerddon, ond maen nhw gytre. Mae'r ma gêm yn Murrayfield mynd i bod yn anodd. Fi jyst yn credu, ie, yeah, fi jyst yn credu bod nhw'n grac ar ôl y Cwpan y Byd, a fi credu maen nhw'n mynd i baco fe lan dy camp lawn, so Ffrainc i fi. Ie, yeah, ti'n gweld y sefyllfa yna ar yr ail reng fel er enghraifft ynglyn â'r pŵer na. Heb Flament, heb Willemse, mae Taukeifanuas dyn nhw, mae pawb arall dyn nhw'n dod mewn, a mae gymaint o gryfder dyn nhw yn y sefyllfa yna. Fi'n awyddus iawn i weld Jalibert a, wel, cefnwyr Bordeaux yn taflu'r bêl o gwmpas. A hefyd, gyda'r bachwyr, ti'n bod, Camille Chat, sydd yn y gêm yn erbyn Caerdydd, a o flaen ni, mae pobl fel, fi'n gwybod mae'n cael anafiadau, fel Julian Marchand, Mauvaka, Ugarit, mae jyst yn dyfnder crazy. Mae fath dyfnder oedd dy'r Chris Dion bod i 10 blynedd yn ôl. T'wod, t'wod, fi'n gwybod y Ffrainc yn siomedig nhw wedi colli Cwpan y Byd, ond ma talent yn nhw, mae dyfnder dyn nhw i cystadlu a ennill yr un nesaf, yr un ar ôl ni, yr un ar ôl ni. So, yeah, mae'n crazy, crazy dyfnder yna dyn nhw. Yes, dyn wyt ti'n cytuno, wrth gwrs mae'r gêm na nos Wener mynd i fod yn holl bwysig a bydd Iwerddon yn cymryd llawer o gysur wrth gwrs ar ôl i Leinster fod yn fuddugol lawr yn... O, lle o'n nhw'n fuddugol? Pardon? La Rochelle? Diolch yn fawr iawn. Go on, yes. Yeah, falle bach yn boring, ond o'n i'n meddwl Ffrainc hefyd. Fi just, yeah, mae pŵer dyn nhw dy'r pac a wedyn, smo, fi'n hoff iawn o rhywun fel Gregory Alldritt David, smo, ma fe'n captain blwyddyn yma, a fi'n edrych mlaen ble mae fe'n mynd i fynd. A, smo, ni'n just ysgrifennu darn amdano'r, smo, the half-back pairing, a smo, mae 'da ti Jalibert, smo, of course, mae'n Ntamack ddim, mae dy anaf, ond mae Jalibert yn chwaraewyr wych. Ni wedi gweld e yn rai adegau dros Cwpan y Byd, a wedyn dy Boudou, a wedyn mae 'da ti rhywun fel Maxime Lucu, fi credu mae fe'n chwaraewyr dda, of course, mae fe ddim Antoine Dupont, ond mae fe dal yn chwaraewyr dda, a wedyn mae 'da ti Le Garrec wedyn o dan e, a fi'n meddwl mae Le Garrec mynd i fod un o'r fel one of the finds of the tournament, fel maen nhw'n dweud, chwaraewyr ifanc sy'n dod mewn, falle am y tro cynta, falle yn dangos yn eitha dda. So, ie, yeah, fi credu, mae'r gêm gyntaf mynd i fod yn anodd, so fi credu mae Iwerddon yr un ffordd â Ffrainc mynd i fod yn bach yn grac ar ôl Cwpan y Byd, ond fi credu mae pŵer y pac Ffrainc yna mynd i fod yn rhy gryf. Ie, yeah, diddorol. Fi'n mynd dim nid just i fod yn wahanol, fi'n mynd i weud Iwerddon, fi'n credu, ond heb gant lawn fi'n credu. Rhyw reswm fi'n credu bod nhw'n mynd i golli yn Lloegr, a sa'n gwybod pam, ond fi'n credu bod nhw'n mynd i, neu bod Ffrainc yn mynd i golli rhyw ffordd yn Murrayfield. Yr unig broblem 'da Iwerddon yw rhif 10. Mae Crowley, mae fe'n dalent, ond sa'n siŵr bod fe wedi cyrraedd y nod mor belled. Gawn ni weld os mae fe neu Harry Burns sy'n dechrau fel 10, ond fi'n disgwyl taw Crowley bydd e. Colled Sexton wrth gwrs, ond mae'n credu bod Ross Byrne yn golled enfawr hefyd. Fe oedd yr, wel, dirprwy fel pe bai i Sexton dros y blynydde. Mae fe'n gwybod sut i ware yn y system na. Ond fel yr arfer, mae Iwerddon, y system nhw, pwy bynnag sy'n dod mewn, maen nhw'n gwybod sut i ware yn y system nhw. Fi'n credu, fi yn teimlo bydd Iwerddon yn rhedeg Ffrainc yn agos os nad yn fuddugol. A wedyn, sa'n gweld nhw'n colli yn erbyn Cymru neu'r Alban o gwbl, neu'r Eidal. So, yeah, fi'n mynd i weud Iwerddon. Ti di amlygu falle un o'r sêr ifanc y tournament fyna, Iestyn, neu breakthrough player yn Le Garrec. Unrhyw un arall ti'n moyn sôn amdano fel falle chwaraewr y tournament neu chwaraewr ti'n mynd i amlygu hun? Chwaraewyr ifanc arall ni'n mynd i sôn oedd Lorenzo Pani dy'r Eidal. Wrth gwrs, mae rhywun fel Capuozzo yn y tri cefn, ond os mae Pani dy rhyw fath o rediad o gemau, fi credu bydd, well, established, fel maen nhw'n dweud yn y Saesneg, fel rhywun rhyngwladol. So, edrych allan am Lorenzo Pani. Steph, unrhyw un ifanc neu breakthrough chwaraewr sy'n mynd i dorri trwyddo am y tro cyntaf? Ie, fi gweld lot o Northampton tymor hyn, a fi credu Tommy Freeman wedi bod yn ardderchog. Sai moyn gweud Feyi-Waboso, achos t'wod, byddwn ni well 'da fe weld e ware mewn crys coch, ond na, mae Freeman wedi bod yn ardderchog i Northampton, mae ware fel canolwr, mae ware yn y tri ôl, a fi jyst credu bod e'n class act, a yeah, byddwn ni'n mynd am Tommy Freeman, a fi hefyd yn edrych mlaen, wel, gobeithio bydd Tuilagi yn cael cyfle i Ffrainc hefyd, ond mae fe yn, t'wod, mae fe'n edrych yn really, t'wod, rhywbeth really special hefyd, ond ie, yeah, fi'n mynd am Tommy Freeman. Ie, yeah, siarad i Morgan Morse blwyddyn diwetha fe di ware Ffrainc, oedd e'n rhan holl bwysig o dîm Ffrainc blwyddyn diwetha, yn enwedig yn Cwpan y Byd yn dod. Oedd, ie. A ti'n peth 'da fi, yn amlwg mae fe'n fel pwerus, a mae'n gallu bwrw pobl mas o'r ffordd a pethau fel la, rhoi pwer yn y scrum a t'wod, y pethau amlwg, ond mae fe, y skills, mae siwt sgiliau 'da fe hefyd, t'wod, mae fe'n rhy dda yn ardal tackle, yn y jackal, ennill y bêl fel la, t'wod, mae fe'n dadlwytho'r bêl yn rili dda hefyd. Ond mae fe jyst yn... Mae seis yn lot o beth sydd yn neud y Tuilagis yn dda, ond mae pob un yn nhw gyda sgiliau dda hefyd. A maen nhw'n deall y gêm. Maen nhw dim ond one-trick ponies. Maen nhw'n chwaraewyr rygbi dda hefyd. So, yeah, mae sky's limit i fe, fi'n credu. Ie, yeah, fi'n credu, fi'n edrych ymlaen i pob un o'r chwaraewyr na ynglyn â chwaraewyr y tournament, fi mor awyddus i weld Jalibert yn chwarae fel rhif 10 am cwpl o flynyddoedd. Falle mae hwn yn bach yn rhy, be yw'r gair, edrych nôl, a nostalgic yw'r gair Saesneg, fi'n meddwl yn gair Cymraeg. Ond fi meddwl am y frwydr rhwng fe yn Ntamack, fel rhyw fath o Barry John yn erbyn Phil Bennett mewn ffordd. Oherwydd mae'r ddau'n chwarae mewn ffordd bach yn debyg, ond bach yn anhebyg. Mae Jalibert 'da fwy step 'da fe, ma fe fwy o triciau falle, lle mae Ntamack, mae fe jyst yn hedfan heibio i bobl. Dyna siwt mae fe'n chwarae, mae fe'n rheoli'r gêm falle mewn ffordd bach yn wahanol hefyd. Ond ie, yeah, fi wedi bod yn edrych ymlaen i weld Jalibert yn cael rediad yn rhif 10 Ffrainc, a fi'n awyddus iawn i weld fe, ond hefyd, so, y ffordd mae Penaud yn chwarae, mae fe'n mynd i fod, os mae fe ddim yn ennill, os mae fe ddim yn sgorio fwy o geisiau, sa'n gwybod pwy sy'n mynd i, cos mae fe, fi'n disgwyl i fe sgori 3 cais pob gêm y ffordd mae fe'n chwarae ar y foment. Iestyn, unrhyw un arall ti'n moyn sôn amdano fyna? Na, fi'n mynd i dweud Penaud fel top try scorer fel rhyw ffordd, ond yeah, ma fe'n wych. Fi ddim siŵr fel mae fe'n neud e, ond yeah, ma Penaud yn wych, just, yeah, top player. O, fi'n edrych mlaen i weld fel Sam Costelow mynd hefyd, achos twod, ma wedi dangos fel bod talent fe, ond mae fe'n amser i fe nawr i sort of, i dangos bod e'n really gallu. Fi ddim yn meddwl o'r gair Cymraeg, ond yn Saesneg maen nhw'n gweud grab the game with a scruff of the neck. Ti'n fi'n meddwl fel bydd y Biggar yn neud a Anscombe yn neud. Fi'n gwybod lot bod y cael stick os ydy methu'r cic na yn erbyn y Dreigiau, ond fi'n credu bydd e byth yn methu cic fel eto. Ond ma, ti'n edrych y Costelow, mae'n gallu cico yn dda, mae ma peripheral vision 'da fe, mae'n dadlwytho'r bêl yn dda, mae'n ma gallu rhedeg y gêm, ond y challenge yw dod y popeth 'da gilydd e. A ma fe'n gutsy hefyd yn defence, so fi jyst yn credu mae hwn yn mynd i bod yn really bwysig i Cymru bod Costelow, byddwn ni'n erbyn y dechrau, yn erbyn yr Alban yn cael pencampwriaeth dda, achos twod, mae colli Biggar, Anscombe, dim ond chwaraewyr o safon uchel ofnadwy, ond jyst y profiad, a fel mae Biggar a Anscombe i ryw raddau yn gallu effeithio perfformiadau chwaraewyr y rownd nhw hefyd. Mae'n liftio gêm pobl arall, felly mae lot o pwysau ar y sgwydd y Costelow. Fi'n credu bod e lan i fe, ond twod, hwn yw'r acid test fe. So, ie, yeah, just yn intrigued i weld fel mae fe'n mynd i mynd yn y Chwe Gwlad hefyd. Ie, yeah, ma fe'n diddorol 'da Costelow yn dweud. Ma ffordd mae Gatland di sôn amdano fe, ma fe'n awyddus iawn i weld e. Mae fe ddim y siâp bydde ti'n disgwyl bydde Gatland yn hoff iawn. Y ffordd mae Gatland di edrych ar 10 o'r blaen, ti'n gweld bois fel Patchell, bois fel Biggar, Priestland ac yn y blaen, bach fwy o maint a bach fwy, well, yn enwedig 'da Priestland a Biggar yn bach fwy rheole, trio rheoli'r gêm bach fwy. Ond ma Costelow, ma fod dewr yn ymddiffyn, a fi'n credu bod pobl yn anghofio hynny, yn edrych ar ei maint, e, mae'n meddwl bod nhw'n gallu rhedeg trwyddo fe, ond mae fe'n dewr iawn yn ymddiffyn, a wedyn hefyd mae'r allu 'da fe i bigo lan y bêl yn yr ardal 3 ar 10 yna, oddi ar, well, Johnny Williams fel arfer, neu Nick Tompkins falle yn y sefyllfa yma. A rhedeg yr outside arc yn Saesneg o gwmpas yr amddiffyn, a mae'r cyflymder 'da fe hefyd i fylchu fyna a wneud y dewisiadau cywir. Yeah, fi'n awyddus iawn i weld fe, ond hefyd y frwydr fi'n credu bydd rhwng y ddou o Gaerdydd am rhif 6 Cymru, rhwng Alex Mann a James Botham. Fi'n disgwyl bydd y ddou sy'n mynd i brwydro am y crys yna, ond gawn ni weld. Fi'n fan enfawr o Alex Mann, mae Iestyn wedi clywed fi'n sôn amdano fe bron pob wythnos, a'i allu fe yn ymddiffyn, ond hefyd James Botham, rhywun sydd 9 o gapiau 'da fe, ond heb ware ers fi'n credu 2021. dros Gymru oherwydd anafiadau a oherwydd bod e heb cael ei ddewis. Siwt ti'n gweld y frwydr yna'n mynd, Iestyn, a ddechrau dy ti gyntaf? Ie, yeah, mae fe'n diddorol. Wrth gwrs, mae Botham dim ond jyst i dod nôl o anaf, a ni wedi gweld mwy o Alex Mann oherwydd yr anaf yna, dy Botham. A fi credu mae, os mae Mann yn dechrau, mae fe'n chance really dda i fe, t'mod, ar y platfform rhyngwladol. Ond, ie, yeah, mae fe'n un diddorol. Steph? Fi'n gwybod bod e ddim yn ware'n dda ar y foment. Mae wedi cael y ban yn erbyn Leinster, ond byddwn ni'n mynd am Taine Basham, achos fi'n credu o Wainwright mynd i ware'r rhif 8, ond mae'r jackal threat, mae'r tackle a'r jackal threat gyda Tommy Reffell. Mae fe'n stryglo gyda ffitrwydd fi wedi clywed, ond os mae fe'n ware, mae jackal fyna. Felly mae Basham yn gallu cario, mae fe'n really explosive fel cario. A fi'n credu yn nôl yn 2021, oedd wedi cael 2 gêm ardderchog yn erbyn Seland Newydd a De Affrica. Felly mae fe ddim ar aware ar ei orau ar y foment, ond pryd mae chwaraewyr yn mynd mewn i'r awyrgylch rhyngwladol, mae nhw'n gallu cael y gorau mas nhw. Fi'n hoffi Botham, fi'n gwybod beth mae fe'n dod, mae fe'n corfforol, mae'n athletic, ond fi jyst yn meddwl falle bod Basham fach mwy suited. Felly y persona byddwn ni'n mynd â Basham fel rhif 6, Reffell 7 a Wainwright 8 gyda Botham ar y fainc. Na beth byddwn ni'n mynd am. Ie, yeah, fi'n credu fydd dal yn rwystredig da challenge Basham yn erbyn Leinster. O'n i na. Rydyn na yn yr analysis structure, oedd e'n rhywbeth rwystredig i wylio. A hefyd fi'n credu, un o'r resymau byddwn ni'n mynd am Mann yw ma fe'n eitha dda yn y linell, a fi'n credu bod y llinell mynd i fod yn holl bwysig i Gymru, a trial ennill pêl ei hunain sydd wedi bod yn peth anodd. Weithiau, yn enwedig yn y gêm yn erbyn yr Ariannin, fel nath Iestyn sôn amdano yn gyntaf. Felly, ni wedi gweud, ydy pawb yn cytuno, wel, mae'r ddoi ohonoch chi wedi gweud bod Ffrainc yn mynd i curo Iwerddon nos Wener. Be amdano y gêm arall, Eidal yn erbyn Lloegr, neu Lloegr yn erbyn Eidal anyway, sorry? Ie, fi'n credu falle bydd yr Eidal yn dechrau'n cryf, a bydd yn cystadleuol am hanner, ond fi jyst yn credu mae jyst gormod o pŵer dy Lloegr i fod yn honest ti, a mae bach mwy o firepower tu ôl y scrum. Fi jyst yn... Sa'n credu bydd yr Eidal yn cael reidar enfawr, ond fi jyst credu jyst gormod dy Lloegr. Ie, yeah, fi'n cytuno. Yn enwedig y ffordd mae Ollie Lawrence yn ware, a falle Henry Sleigh gewn ni weld os mae fe'n ware hefyd. Iestyn, ti'n cytuno? Sorry, dylen ni weud gyntaf, mae fe'n rhifan. Sorry, o'n i'n gywir tro gyntaf. Ie, yeah, of course, allan yn rhifan, fi'n credu mae'r Eidal mynd i dod mas yn gloi, ond fi'n credu tuag at diwedd y gêm bydd Lloegr yn ymateb nôl a falle rhy gryf yn y pac. Ie. Yeah. Wel, mae fe'n anodd, fel mae Iestyn wedi gweud ar y dechrau, i rai amcanion, ond ni wedi clywed amcanion y panel am heddi. Os unrhyw beth arall chi'n edrych ymlaen amdano yn y 6 gwlad yma, ni heb... Mae fe dechrau cycle newydd, fel mae pawb yn sôn, 4 mlynedd cyn Cwpan y Byd nesaf. Be chi'n awyddus i weld yn gêm rygbi, yn gyfan gwbl falle, Steph, yn ddechrau dy ti, os rhywbeth ti'n moyn gweld eleni o gymharu beth sydd wedi dod o blaen? Cwestiwn dda. Cwestiwn anodd i ateb. Just trwy meddwl. Fi moyn gweld, fel, tod, mae running joke ni gwe bod e dal fel y 5 gwlad mewn disguise mewn ffordd, achos mae'r Eidal ddim, tod, fi'n gwybod nhw wedi maeddu Cymru 2 flynedd yn ôl, ond tod, mae record nhw'n really wael, a fi just, tod, bydde rygbi y 6 gwlad a rygbi y byd yn just lot yn well os oedd yr Eidal yn mwy cystadleuol na beth yw nhw. Fi'n gwybod yn y 6 gwlad diwetha, nhw wedi rhoi, gallen nhw wedi ennill cwpl o gemau, dy fe, gallen nhw wedi maeddu'r, dylsen nhw wedi maeddu'r Alban, Ond nhw'n rhoi gêm dda i Iwerddon, dylse nhw wedi bydd i Ffrainc. So, a wedyn yn y Cwpan y Byd, ti'n just cwmpo nôl eto. So, licen i, fi just credu, ti'n maen nhw wedi bod yn y cystadleuaeth yn am amser hir nawr. Mae bownd fod amser bod nhw'n dechrau ennill cwpl o gemau. So, gobeithio bydd e ddim yn erbyn Cymru yn amlwg, ond fi jyst yn gobeithio i weld yr Eidal just bod mwy cystadleuol a just bod yn real fel threat i tîm eraill. Na, bydd, ond am Cymru yn ennill gamp lawn, na bydd, byddwn ni moyn gweld. Iestyn, fi'n siŵr bod ti'n mynd i gytuno am beth i Cymru yn ennill camp lawn, ond unrhyw beth arall bydde ti'n hoffi weld eleni? O, oh, ffili meddwl. Steff di dwy'n ateb fi dy'r Eidal. A roedden nhw mor agos i ennill cwpl o gemau blwyddyn diwetha. A nhw jyst eisiau ffeindio ffordd i ennill gêm. Fi jyst i cyfieithu quote Toby Booth fyna, ond ie, yeah, so, os maen nhw'n gallu dod yn mwy cystadleuol dros y flwyddyn y dwy nesaf, so mae chwaraewyr talentog a chwaraewyr ifanc dyn nhw hefyd. Os mae pawb yn ffit, mae nhw, mae'r tîm cynta yn eitha gryf er falle ifanc, ond ie, yeah, just mae'n gweld yr un peth o Steff, just mae'n gweld yr Eidal falle mwy cystadleuol a falle ennill gemau, a gobeithio ddim yn Stadiwm Principality fel 2 flwyddyn yn ôl. Ie, yeah, fi'n cytuno, falle un peth arall byddwn ni'n moyn gweld yw teimles i blwyddyn diwetha bod y ddau dîm, sef Ffrainc a Iwerddon, yn dechrau tynnu hunain i ffwrdd o'r pedwar arall. A fi'n pryderu bod yna'n mynd i fynd yn fwy eang wrth i blynyddoedd mynd. Felly, gobeith, os mae tîmoedd fel Cymru a'r Alban yn gallu cael fuddugoliaethau yn erbyn Ffrainc a Iwerddon a tynnu nhw nôl ychydig, bydd hwnna'n braf i weld oherwydd os mae fe'n dechrau dod fel, wel, wnaethoch chi sôn amdano fe fel y pum wlad, os mae fe'n dod fel y dau wlad a wedyn y lleill, fi'n credu bod hwnna'n mynd i fod yn wath byth. So ie, yeah, fi gobeithio bod e'n mynd i fod yn gystadleuol fel ni wedi sôn, a wel, ni wastad moyn gemau llawn awydd a llawn tensiwn yn y chwe gwlad fel yr arfer. Unrhyw beth arall ni moyn sôn amdano, Steff, be sydd â ti ar y gweilch, y gweilch, y gweill yn dod dros y wythnos nesaf? Beth o ran storïau? Ie, yeah, unrhyw beth ti'n moyn sôn amdano, unrhyw bach analysis sydd â ti, ti'n mynd i wneud? Fi off am y 3 dydd nesaf, achos mae pen blwydd fi dydd Iau, so a dod nôl mewn dydd Sadwrn. Na, fi'n actually fi'n gwybod bod yn sôn yn odd, achos mae Iwerddon, Ffrainc o ar Iwerddon ar y dydd Gwener. Fi'n actually really cyffroes i weld tîm dan 20 Cymru wara, achos mae lot o talent dda yna. So just yn, yeah, just yn really cyffroes i weld fe maen nhw'n neud, achos mae mwy synergy nawr rhwng alignment, dwy gair Saesneg, sorry, rhwng y tîm cenedlaethol a wedyn y tîm dan 20. So, bydd yn diddorol i weld fel mae hwnna'n digwydd, dod mas. So just, yeah, just quite cyffroes. Achos mae fe fel, mae tîm cenedlaethol, mae ma nhw dim lot o profiad y pethau, ond fi jyst yn gobeithio i weld pobl fel Morgan Morse, Della Rua, pethau, Max Page, just rhoi dwylo nhw lan a just ware'n dda i tîm dan 20, so just quite cyffroes am hwnna i fod yn honest. Ie, yeah, cytuno. Yes, dod ti'n sôn bach yn gynnar am beth i darn ti'n gwneud ar gyfer fy haneri Ffrainc, fe? Ie, yeah, oeddwn ni jyst i ysgrifennu na. Fi ddim yn dwyn swydd Steff, ond fi lawr y Fil nos dydd Iau i, well, i cyfro'r press conference dy'r prifysgol. So, hwnna fi'n edrych ymlaen i, ond yeah, just falle darn amdano Ffrainc a falle rhywbeth ar un o'r chwaraewyr ifanc o'r Eidal cyn y gemau sy'n dechrau nos Wener. Ie, yeah, a bydd fi'n gobeithio am gêm llawn pethau pwysig i sôn amdano pryd fi'n gweithio ar y dalen byw ar gyfer gêm Cymru yn erbyn yr Alban. A gobeithio bod, sa'n gwybod pwy bynnag sydd ar comms yn gweud pethau diddorol. Sa ddim gweud yn byd mwy rhag ofyn bod unrhyw un arall yn gwrando a cymryd offence. Ie, yeah, heblaw am hynny, be arall sy'n mlaen y penwythnos yma, os unrhyw Welsh Prem, Iestyn, i sôn amdano? Os, mae Merthyr yn chwarae Pontypridd lawr ar y Wern prynawn di Sadwrn, so gêm, cyn y dwy gêm chwe gwlad, fi credu 12:30, mae gêm cic yna'n dechrau, ond ie, yeah, fi credu dyna un o'r unig gemau, oherwydd oedd y gêm wedi cael ei gohirio nôl yn Ragfyr, so fi ddim siŵr os mae gêm arall, ond fi'n gwybod mae Pontypridd yn trafeili Merthyr. Ie, yeah, mae gêm arall i sôn amdano, sef nos Iau, mae gêm holl bwysig am pedwar ucha, Caerdydd gytre i Lanymddyfri. Bydd hwnna'n, ma fe'n gêm falle fwy bwysig i Gaerdydd na mae fe i Lanymddyfri. Os mae Caerdydd yn gallu ennill hynny, maen nhw'n creu gap enfawr lawr i bumed a lle mae Pontypridd yn awr, fi'n credu, ar ôl i fuddugoliaeth nhw yn erbyn Pontypool. Hefyd, well i ni sôn am y Celtic Challenge, siom ar y penwthnos y her gyntaf, colledion i Brython Thunder a Gwalia Lightning. Mae wedi bod yn tournament rhwystredig, fi'n credu, yn enwedig wrth i ni edrych ar perfformiadau Brython Thunder. Fi'n credu bod y pawb wedi disgwyl i nhw wedi gwneud y well na maen nhw. Heb bod yn fuddugol, mae'r bellter, mae hwnna yn ddigon da, fi'n credu, yn fy marn i. Bach yn gas falle, ond dylen nhw wedi cael fuddugoliaeth, y tîm sydd dan nhw, mae fe'n tîm digon gryf i gael fuddugoliaethau. Ond ie, yeah, mae'r group stages fel pe bai yn diweddu penwythnos yma, da Brython Thunder gatre i Glasgow, Gwalia Lightning bant i'r Wolfhound sydd wedi bod yn hedfan ar y foment. Bydd yn challenge fawr i nhw, ond gobeithio bod tîm o'r Gymru gallu cael buddugoliaeth, well, buddugoliaeth cyntaf Brython a buddugoliaeth arall i Gwalia cyn y diwedd y tournament yna sy'n dod mewn cwpl o wythnosau. Iestyn, unrhyw beth arall dyn ni sôn amdano? Fi ddim credu mewn rhywbeth da ni. Wel, mae dim byd i fi, anyway. Steph, unrhyw beth? Na, fi jyst yn credu dros. Fi'n mynd i agor y pot gwleidyddiaeth jyst unwaith eto. Fi jyst yn credu, twod, mae'r... Mae ma jyst, mae rhaid i pethau newid fel ar y lefel ranbarthol, mae rhaid i'r undeb dechrau buddsoddi mwy mewn i'r ranbarthau a twod, achos ti'n edrych ar fel y chwe gwlad hyn, fel ti'n edrych ar fel Cymru, y carfan Cymru, ti'n jyst yn meddwl, wel, i cymharu nhw y carfan sy'n wedi cael dros y 10awd diwetha, nid gwe'r un safon, a mae pobl wedi bod yn gweud a gweud a gweud pryd ydyn ni'n ennill Camp Lawns a pethau dan Gatland tro diwetha, bod rhaid ni buddsoddi mewn y ranbarthau a ardaloedd eraill y gêm, neu bydd hwnna'n stopo yn y dyfodol a pwy a ŵyr, ti'n bod, na ble i ni nawr, ti'n bod. So, fi jyst yn gobeithio bod e fel yn wake-up call. Gobeithio bod ni'n neud yn well na beth fi'n meddwl, ond fi jyst yn gobeithio nawr dros yr 18 mis nesaf bydd yr undeb yn dechrau, bydd RBT ni, Richard Collier Keyword yn dechrau creu cynllun sydd yn gallu dod â llwyddiant i'r tîm yr ranbarthol a sydd yn gallu dod o chwaraewyr o'r safon uchel lan i'r tîm rhyngwladol. So just gobeithio gweld yr undeb yn just neud rhywbeth positif, i fod yn onest. Wel, na i roi gwahoddiad i unrhyw un o'r undeb os maen nhw'n gwrando. Falle maen nhw ddim. Yes, dim siŵr os bydden nhw, ond os mae rhywun o'r undeb moyn ddod ymlaen, neu i sôn amdano'r cynllun ar gyfer y dyfodol, a sut mae hynny'n mynd i wella, a falle, wel, o'r sefyllfa, wnaethon ni weld 12 mis yn ôl. Yeah, falle Geraint John neu rhywun arall sy'n siarad Cymraeg, bydd ni'n awyddus iawn i gael lle arno i sôn amdano sefyllfa ar y foment, oherwydd fel mae Steph yn gweud, t'mo, ni ddim moyn gweld y sefyllfa wnaethon ni weld 12 mis yn ôl. A ie, yeah, ma fe'n amlwg bod tîm sydd dyn ni nawr sy'n amhrofiadol iawn. A t'mo, ni weld chwaraewyr fel Evan Lloyd, er enghraifft, sydd heb llawer o brofiad. A sy'n credu bod e'n... Ma nhw'n cael eu taflu mewn y deep end yn dyn nhw, Steph, mewn ffordd, yn dyn nhw? Ie, yeah, yn amlwg. Ti'n fel chwaraewyr ifanc o Iwerddon, bydden nhw'n dod mewn i carfan Iwerddon a bydden nhw wedi Fel ware i Munster, maeddu Toulon yn Ffrainc, neu Leinster, maeddu pawb. Ti'n bod, a mae just ware ar lefel wahanol, nag nhw, am bod y hyder dyn nhw a ti'n pethau fel la. So fe jyst yn credu ni ar y sefyllfa, achos mae pobl yn anghofio, oedd y rhanbarthau ddim yn wael y pryd Gatland wedi dod mewn gyntaf. Pryd Gatland dod mewn gyntaf, y Gweilch un o'r tîmau gorau yn Ewrop, Caerdydd lan na hefyd, ti'n mae Scarlets wedi cael un neu ddau tymor dda hefyd. Felly, ti'n mae o'n i wedi cael golden generation o chwaraewyr, mae hwnna wedi gorffen nawr, a just rhaid cryfhau, which is credu bod just rhaid cryfhau y lefel rhanbarthol. Os ni ddim yn neud hwnna, os ni ddim yn buddsoddi mewn y gêm rhanbarthol, wel, ni ni'n mynd i cael tîm llwyddiannus cenedlaethol, so mae rhaid i'r undeb agor llyged nhw i hwnna. Fi'n fi credu bod nhw wedi nawr, fi credu bod nhw wedi. Mae jyst rhaid nhw cael cynllun i wneud hwnna'n reality, really. So, yeah, just, na gobeith fi. Anyway. Na, oh, so'n gwybod os mae Iestyn da'r cwestiwn, ond yn gyntaf, o'n i jyst mynd i gofyn, ti'n credu bydd y sefyllfa'n well nawr? Ni wedi gweld buddsoddiad mawr, mae perchnogwyr newydd y Caerdydd, beth sy'n mynd mlaen da Casnewydd hefyd. Ydy hynny'n mynd i cael unrhyw argraff ar y sefyllfa, neu ti'n credu bod yr undeb ydy'r un sy'n angen rhoi well, cynnu bys nhw mas y rhan fwyaf, a nhw yw'r, mae'r pwysau arnyn nhw yw i roi'r, i greu'r newid, sori, dyna ni wedi. Yeah, ar y cyfan, ie. Yeah. Fi'n credu mae rhaid i'r rhanbarthau helpu un nhw. Fi'n credu bod e'n ardderchog bod y Dreigiau wedi mynd yn preifat a mae'n really cyffrous. Os o'n i'n cefnogi Caerdydd, byddwn ni'n really cyffrous gyda'r pobl newydd sy'n dod mewn i'r clwb, rhoi arian mewn i'r clwb. So mae golau ar diwedd y tunnel 'da Caerdydd, ond y diwedd y dydd, twod, mae hwn yn accumulative effect, twod, dros degawd, really, o'r undeb, dim yn buddsoddi digon mewn y gêm ranbarthol, rhoi gormod o pwyslais ar y gêm a'r tîm cenedlaethol a twod, gadael y tîm ranbarthol a ardaloedd eraill y gêm i falle twod, i marw mewn ffordd. Dwi'n gwybod i marw eto, ond twod, mae rhaid nhw newid pethau. Ond well, ma un o'r pwyntiau mwyaf, mae rhaid ffind y ffordd i... Mae'r lôn hyn o Llywodraeth Cymru, maen nhw'n talu nôl 8.5%, 8.5% interest rate i Llywodraeth Cymru. Mae hwnna, bydd hwnna'n lladd, wel, bydd hwnna'n rhoi strain enfawr ar y fwyaf o busnesau yng Nghymru a yn llefydd eraill hefyd. So hwnna'r peth cyntaf mae rhaid nhw'n wneud. A wedyn mae just ffind o ffordd i mae rhaid nhw gweithio at y gilydd nhw i cael arian mewn i'r gêm falle, mwy o arian mewn i'r gêm falle, twod, cael mwy o, ffili cofio'r gair Cymraeg nawr, concerts yn y stadiwm a pethau fel la. A hefyd, twod, mae rhanbarthau wedi gorfod torri, wneud cutbacks, twod, mae carfan, dim digon o niferoedd nhw'n carfans nhw, ond oeddi'r undeb wedi gwneud cutbacks hefyd. So, sorry gweld nhw. So, yeah, twod, ma onus ar y rhanbarthau hefyd, ond y diwedd y dydd, y governing body yw'r undeb, dy fe. So, mae rhaid nhw arwain y ffordd, fi'n credu. Ond fi yn credu maen nhw'n gallu gweld nawr, fi'n credu maen nhw yn cytuno, mae rhaid o siarad i pobl, ti'n gwneud cyfweliadau 'da Richard Collier Keywood a pobl Nigel Walker a Hugh Bevan, ti'n maen nhw gyd yn gweld, mae'n credu bod nhw'n cytuno 'da fi, mae rhaid i nhw buddsoddi mewn o'r rhanbarthau, ond nawr, achos mae Covid wedi digwydd a twod, mae nhw, mae arian dyn nhw ar y Llywodraeth Cymru, mae nhw, y problem yw fel maen nhw'n mynd i. So, yeah, gen i weld beth sy'n digwydd dros y blwyddyn nesaf, ond fi'n credu mae rhaid nhw reid rhywbeth radical na barn fi. Ie, yeah, fi'n credu bod hwnna'n amlwg. Iestyn, os unrhyw beth ti moyn ychwanegu neu gofyn o Steff, ni diweddu. Fi'n credu mae popeth wedi dweud, fi'n meddwl. Ie, yeah, ma fe'n sefyllfa anodd yn dweud. Ni'n edrych ar dimoedd eraill, ti'n Er enghraifft, y Gweilch, y sefyllfa sy'n mynd mlaen fyna yn symud o Swansea.com Stadium. Un cwestiwn o'n i'n mynd i ofyn ti, Steff, yw, ti'n credu bod dal yr angerdd na yn mhobl Cymru ar gyfer rygbi oedd na rhyw 10-15 mlynedd yn ôl? Neu ti'n credu bod e just bod y tîmoedd ddim yn perfformio, felly, be yw saying, y dywediad Saesneg yw "play well and the fans will come", yn dweud? Ti'n credu hwnna yw sefyllfa? Mae fe'n un anodd i ateb neu gwe, achos ti wedi gweld dros yr adeg Nadolig, fi'n gwybod mae Nadolig yn wahanol, os mae gêm, mae gêm yma, mae cefnogwyr moyn gweld, os ti'n rhoi gemau fel Derby neu gemau Anglo-Welsh, bydd cefnogwyr yn dod. Fi'n credu un o'r problemau yw URC. Fi'n credu, ie, yeah, mae fe'n safon uchel, mae lot o gemau i fi, mae lot o gemau well na yn y Gallagher Premiership, ond mindset pobl Cymraeg, i ni'n cenedl tribal iawn, a na beth mae lot o pobl sydd yn dod mewn i'r gêm yn Cymru ddim yn deall. Mae nhw'n edrych ar y URC a maen nhw'n gweld mae De Africa yna, mae tîm dda yna, mae Leinster i tîm y gorau Europe. A pam bydde cefnogau Cymru ddim moyn hwnna. Ond hyd yn oed pryd, ti'n gweld ar fe Slammed, y documentary BBC, hyd yn oed oedd mae tîm Cymru'n wael dros rhan fwy ar 80au, oedd y gêm clwb hynod o cryf, achos i ni'n tribal, ti'n bod, ni dod o ond am cwpl o, ond am Caerdydd a Abertawe, ti'n bod. Ni'n dod o pentrefi, lot ni'n dod o pentrefi fach a ni moyn cael un dros y boi sy'n byw drws nesaf, neu gynnu. Na mentality ni, na beth sy'n dod yn naturiol i ni. Nawr ni ffili cael hwnna nôl, ond beth ni'n gallu cael, wel, ni ffili cael e os nhw ddim moyn ni, ond y peth arall mae pobl Cymraeg moyn, mae tribalism rhwng Lloegr a Cymru, a ti'n gweld, mae Caerdydd yn, mae narratif dda yna, achos mae chwaraewyr ifanc dyn nhw ar y foment, ond nid nhw'n tîm cryf ar y foment, ond nhw dal wedi gwerthu mas y gêm yn erbyn Bath a Harlequins a cefnogwyr o Lloegr yn dod i'r gêm hefyd, felly nid yw hwnna ar y ford ar y foment, ond fi'n credu mae rhaid nhw ffindo ffordd i cael hwnna ar y ford, achos sa'n gweld potential yn y URC, achos a so sustainable. Ti'n gweld, ni yn, mae global warming a pethau nawr, right? A ni'n hedfan nôl ymlaen i De Africa. Wel, nid yw hwnna'n mynd i parhau, ydw e? Mae hwnna'n really irresponsible, i fod yn onest. So, a thing yw, hyd yn oed os oedd y clwbiau Cymraeg yn llwyddiannus, ie, byddwch chi'n cael dorf fawr yn y play-offs a pethau, ond o wythnos i wythnos, dim digon o pobl moyn gweld y Gweilch neu'r Scarlets neu erbyn Zebre, neu hyd yn oed erbyn y Stormers. Ti'n ti gofyn i dyn sy'n cerdded lawr yr hewl, sydd yn hoffi rygbi, ond nid yw'n die-hard fan, bydd e'n gweud, "Pwy mae Caerdydd o ar y heddi?" "Oh, Stormers." "Where the hell are they from? Where are they from?" Ti'n Mae fe'n gwybod ble mae Bath, mae'n gwybod ble mae Caerlŷr a Bryste, mae automatic, mae rivalry na, mae tribalism na. A fi'n gwybod, ti'n gweld lot o pobl dod mewn, fi'n gweld Lance Bradley a Trydar, a fi'n fi deall pam mae fe'n neud e, achos dim hwnna'r product ar y foment, ond na fel mae pobl Cymraeg yn meddwl yn naturiol, ni'n tribal, a nid yw'r URC yn digon tribal i ni, na fel fi gweld e, i fod yn onest. Na, fi'n cytuno. Fi'n credu ar un adeg oedd rhyw fath o y frwydr yn mynd rhwng Cymru a Werddon, y frwydr rhyngwladol, a hwnna'n dod lawr i'r ranbarthau fyd, wedyn oedd bach o tribalism fyna. Ond mae byth di bod yr Eidal, mae byth rili di bod yr Alban. Felly, mae hwnna ddim wedi digwydd, yn ar bod De Affrica wedi dod, wrth gwrs, a bod Iwerddon gymaint yn well. Dim ffordd arall o weud e, mae'r ma tîmoedd Iwerddon yn well yn tîmoedd Cymru. Mae'r tîmoedd y De Affrica, y rhan fwyaf nhw, yn well. Sa'n gwybod beth sy'n digwydd y Sharks eleni, ond y rhan fwyaf nhw yn well yn tîmoedd Cymru. A mae hwnna'n broblem sy'n mynd i fod. Um, Tra bo, falle bod yna'n mynd i bod yn broblem os ni'n mynd dros y rhewl a dros y bont a chwarae tîm Lloegr, ond mae rhywbeth gwahanol fan yn dos. Mae'r, ma, fel nes i sôn, y tribalism na, a'r yn enwedig tîmoedd fel Bath, da Bryste, da Caerloyw, tîmoedd sydd just dros y bont, y tîmoedd chi bron yn gallu cyffwrdd ohoni, a mae, ni wedi gweld gymaint o chwaraewyr yn mynd dros y bont. Mae hwnna'n ychwanegu yn dweud, yn enwedig, yn anffodus, oedd Jared Evans ddim yn gallu chwarae dros y Harlequins, ond os oedd e wedi, oedd hynny wedi ychwanegu rhyw haen, rhyw lefel gwahanol ar gyfer y gêm hynny, bydde, tra bod chwaraewyr o Gymru ddim yn mynd i'r Alban, ddim yn mynd i Iwerddon, ddim yn mynd i yr Eidal. So mae hwnna ddim yn cael ei ychwanegu, ydy e? Na, a mae fe'n anodd achos i ni'n cyfro'r URC a fi moyn hwnna bod yn llwyddiannus. A mae'r quality safon y rygbi yn uchel iawn, ond ta, fel ni'n gweud, mae just, mae rhan fwyaf fel cefnogwr Cymru, mae just yn tribal, na beth i ni, dy fe, ti'n bod, a ie, yeah, fi jyst yn gobeithio fel, sa'n gallu gweld fel unrhyw ffordd cael Anglo-Welsh League, ond fi jyst yn credu gobeithio bod CVC, achos oedd rhai pobl wedi awgrymu bydden nhw moyn gwthio'r dwy cystadleuaeth y gilydd nhw, so fi'n gobeithio falle mewn ffordd bydd clwb i'r Lloegr yn dod yn rhan o'r URC a bod ni yn Anglo-Welsh Conference, achos pobl yn gweud bod y Saeson ddim moyn e, ond odi'r Gallagher Premiership yn sustainable i nhw, achos mae tair clwb wedi mynd a mae rumours o clwbiau arall mewn trwbl hefyd, so na unrhyw gobeith ni fi'n credu yw bod ni'n cael rhyw fath o Super League, really. So, ond ie, yeah, so credu bod Anglo-Welsh mynd i digwydd, ond na beth dylse digwydd yn fy marn i. Ie, yeah, ma fe'n drist iawn, yn enwedig os ni'n gweld y sefyllfa yn Ffrainc, lle mae hwnna'n gweithio mor dda ar y foment, Pro D2 a'r Top 14 yn llwyddiannus dros ben. Steff, diolch yn fawr iawn am dy amser di, ti wedi cymryd llawer amser yn sôn am bopeth o, wel, wnaethon ni ddechrau da'r Chwe Gwlad, a wedyn mynd mewn i gwleidyddiaeth. Fel mae Rygbi Cymru yn mynd, ti wastad da gwahoddiad agored i ddod nôl ar y pod. Ond ie, yeah, diolch yn fawr iawn am wythnos yma. Iestyn, fel yr arfer, diolch yn fawr i ti. Pob lwc i Gymru a tîm 20 Gymru dros y penwythnos a well, tîmoedd Cymru yn y Cwpan Her Geltaidd hefyd. A bydd ni nôl wythnos nesaf ar ôl, wel, buddugoliaeth i Gymru ni'n mynd i weud, fi'n mynd i weud e nawr. Diolch yn fawr iawn a hwyl fawr.